Pennod 16. Mae hynafiad dad yn rhoi syniad I mi. Bara. Os dwi'n pobi bara, bydda I nid yn unig yn gallu bwydo'r pobl newynog yn y gwersyll yma, ond bydd yr arogol y denu dad. Mae'n gallu arogli bara yn pobi tua 50 km I ffwrdd. Mae bara yn ei waed. Mae angen mlawd, a dŵr, a halen, a ffwrnannau. Dwi'n neidio I fyny ac yn edrych o gwmpas y resi llychlyd o bebyll. Dwi'n gallu adeiladu ffwrn o lwch. Dysgodd dad fi. Mae'n siŵr y bydd person caredig yn gadael I mi defnyddio ei blawd a'i dŵr, os byddaf yn gadael iddyn nhw gael yr ychydig dorthau cyntaf. Ond o ble gaf I halen? Pan fyddai di'n ffoi am dy fywyd, dwi ti ddim yn ffodannu pacio halen. Mae'n debyg nad oes gronin o halen yn y gwersyll I gyd. Dwi'n eistedd ar fy mhel droed eto. Mae hyn yn anobeithio. Dwi'n methu bod yn pobydd da hyd yn oed. Dwi'n rhoi fy mhen yn fy nwylo. Mae chwys a dagrau'n redeg I lawr fy wyneb ac i'm ceg. Ie. Yeah. Halen. Cyn I mi allu gweiddi mewn buddigoliaeth, mae llaw yn cydio yn fy llaw I. Nid mam, neu dad, neu bibi sydd yno. Ond y bachgen geisio ddwyn fy mhel. Dwi'n tynnu fy llaw I ffwrdd. Ond mae'n cydio ynddi eto ac fy nhynnu ar fy nhaid. Mae'n gryf iawn o ystyried I faint. Rhaid ei fod yn hyfforddi I fod yn gôlgeidwad. Efallai mae dyna pam mae'n edrych mor ddiflas. Mae gôlgeidwaid yn byw o dan tipyn bach o bwysau. Fe a fi a ti nôl at y deulu, meddef. Diolch, meddaf. Roeddwn I'n iawn, un cyfeillgar yw e, yn y bôn. Am ddoler, meddef. Doler America. Mae fy nghalon yn suddo. Does gen I ddim doler, meddaf. Ac yna dwi'n edu fari mi ddweud dim. O'r gorau, meddef. Y bêl. Dwi'n cydio'n din yn fy mêl. Ond dwi'r bachgen ddim yn ceisio mynd â hi. Yn lle hynny, mae'n fy nhynnu gerfydd fy llaw ac yn ugam o gamu rhwng y pebyll. Mae'n amlwg yn ynabod llawer o bobl o weld yr holl rai sy'n gwgu ac yn regu arno. Dwi'n penderfynu ymddiried ynddo. Trystio fe. Does gen I ddim byd i'w golli. Dim byd. Dim ond bod doler gan mam a dad. Mae'r bachgen yn fy arwain allan I un o prif hewlydd y gwersyll, wrth I gar modern mawr yr I heibio. Dwi'n meddwl tybed pan byddai unrhyw un a char fel na mewn lle fel hwn. Mae'r car yn stopio. Mae'r bachgen yn gweiddi, dere! Yn sydyn, mae'n fyllusgo tuag at y car. Dyma'r tro cyntaf dwi'n ei weld yn edrych yn gyffroes am unrhyw beth. Be sy'n digwydd, gyfynnaf? Y cenhedloedd I nedig, the United Nations, meddef. Mae dau ddyn wedi gwisgo fel rheolwr tîm pêl-droed uwch gyngrau Lloegr yn dod o'r car. Mae pobl yn gwythio heibio I ni, yn chwifio darnau o papur ac yn gweiddi ar y dynion. Mae pobl y cenhedloedd I nedig yn rhoi tycynnau I bobl o fan hyn, medd y bachgen. Dere, mae'n ei daflu ei hunan i'r dirfa gan fy llusgo ar ei ôl. Dwi'n methu credu fy lwc. Mae'r bobl yma'n gallu fy helpu I a mam a dad a bibi I gyrraedd Australia. A'r bachgen yma hefyd, os ydy e eisiau dod. Dwi'n dychmygu wynebau mam a dad wrth I mi roi tocynnau iddyn nhw. Esgusodwch fi, gweiddaf ar ddynion y cenhedloedd unedig, hoffwn I gael pimp, please. Dwi ddim yn credu bod nhw'n gallu fy nghlywed I. Mae'r bachgen wedi gollwng fy llaw ac mae'n ceisio gwingo drwy'r dyrfa at y dynion. Dwi'n ceisio ei ddilynau. Ond mae dyrfa'n gwasgu gormod. Mae cannoedd o bobl nawr yn gweiddi, yn gwythio, yn ymbil, yn erfyn. Please, docynnau. Mae dynion ac cenhedloedd unedig yn ceisio mynd i'r swyddfa fach concrit. Ond yw'r dyrfa ddim yn gadael iddyn nhw.
Mae pobl yn bwrw clipfyrddau a phlygellau dynion y cenhedloedd unedig o'i dwylo. Mae darnau o papur yn hedfan I bobman. Esgusodwch fi, gweiddaf hyd yn oed yn uwch. Mae hyn yn anobeithiol. Dydyn nhw ddim hyd yn oed yn gwybod fy mod I yma. Mae rhaid I mi dod o hyd I ffordd o ddenu eu sylw. Dwi'n gwybod. Sgiliau pêl. Gallaf ddangos I ddynion y cenhedloedd unedig a byddaf yn medru gwneud cyfraniad I chwaraeon a chymdeithas Australia. Mae rhaid eu bod nhw'n hoffi peldroed neu fyddai dim unedig yn eu henw nhw. Ond y draffaeth yw fy mod i'n cael fy ngwasgu. Mae fy mhel yn sownd yn erbyn fy mrest. Dwi ddim yn gallu eu symud I at fy nhroed, hyd yn oed. Ei, gweiddaf ar y dyrfa, peidiwch y gwythio. Dwi'n ceisio chwarae peldroed. Dydyn nhw ddim yn fy nghlywed I. Mae dynion y cynhedloedd unedig yn gweiddi ar y dyrfa hefyd. Ond yw'r dyrfa ddim yn gwrando arnyn nhw chwaith. O na. Mae dynion y cynhedloedd unedig yn ceisio gwneud eu ffordd yn ôl i'w'r car. Maen nhw'n llwyddo I gar drysau. Mae'r car yn gwythio nôl trwy'r dyrfa. Mae'n gyrru I ffwrdd. Dewch nôl, gweiddaf. Dyna beth mae pawb arall yn gweiddi hefyd. Mae rai cannoedd o bobl yn redeg ar ôl y car, ond dydyn nhw ddim yn ei ddal. Dwi ddim yn trafferthu. Mae'n well gen I defnyddio fy egni I dynnu sawl yn adl ddofn, a dod dros y siom. A meddwl am gynllun newydd. Fel mynd draw I le'r cenhedloedd unedig yn y bore, a dangos fy sgiliau pêl i'r dynion wrth iddyn nhw fynd i'r gwaith. Tybed a ydy'r bachgen yna'n gwybod ble maen nhw'n byw. Wrth i'r dyrfa fynd yn ôl i'w pebyll, dwi'n ceisio dod o hyd i'r bachgen diflas, ond does dim sôn amdano yn unman. Dwi'n cerdded y moesoedd. Dim sôn amdano. Dwi'n dechrau chwilio am le da I adeiladu ffwrn fara. Wedyn, dwi'n ei gweld hi. Ein pabell ni! Gyda mam a bibi yn sefyll tu allan. Dwi'n agor fy ngheg I roi gwaedd o hapusrwydd a rhyddhad. Ond, mae'r hapusrwydd yn mynd yn sownd yn myngwddw. Pan welaf rhywbeth arall. Rhywbeth wrth y babell y mae mam a bibi yn ei wylio, a golwg a pryderus ar ei wynebau. Rhywbeth sy'n gwneud I mi teimlo'n sal gan arswyd. Dad, a heddlu mewn uniform yn sefyll o'i gwmpas.